saimanya sabo sabo o kokno sawi tong. Phiya ang jesuk saimanmani je ano nangjaknai rok hwnkhe phone rok twino khobor rwnao, hwnkhe je chubai manmani ang chubai bo. Tai hino uno kisa misa ang jeta je manwino ang sana muchungya. Abo tabuk norok sai di kha. Ang je borokno ani pocket ni chuba mankhe ang kebo abo ang rimani bo ang advertisement khlaiya. Ang khlaina bo muchungya. Chwng nukmani hai GB hospital rogo baksa kuno organization thailik thainwi yapharwi photo tisalawi media o rima hai, abo hai ang khlaina muchungya. Aboni bagwino ang kisa misa chuba manrokno ang buino phunukya. Hwnkhe je samung tang tongmani oro je tabuk norok je jagao ang achuk tongo, obo ang party office sai diya, MLA office hinwi no narwkjak tongo. Oro phaikhe borok rok phaio, chair tear bo ang no pai rio. Borok bai jogajog wngwi tongo je jaga je borok nangsugo, borok no le chubana nangsugo, hwnkhe chubaibo tongo. Hwnkhe publicity kwrwi, ang agebo publicity khlaiya. Ang jephuru election ni je campaign wng tongphuru, kwbangma borok ano hinkha je nini to kisa phano social media o nwng nukjakya, chwng to uansugo nini oro nwng kaham result wnglak hinwi. Hwnkhe ang borokno saman tongo aphuru bo. Naidi, social media o simi nukjakmani bisingtwi simino jodi tai bono election o pass khainai hwnkhe ba social media simi nukjak tongni borok bai ta manjudi. Thik abhaino ang borok bai tabukbo manjui no tongo. Ani mantwi ang manju. Hwnkhe social media o ang phaiwi manjuya, ang loge bo kebono twiya, hwnkhe buikhe uansugo je ang kebo bai jogajog khlaiya. Hwnkhe tei kaisa chini borokni bisingo ang belai khlai ani khao nangkha, oro chini ani constituency o, Ambassa constituency o school rok tongo do, private school rok tongo. Hwnkhe borok chini wngkono, chini party ni borok rok. Hwnkhe borok to school bo chalok tongo hwnkhe ba BJP sorkar ni montri phaikhe BJP sorkar ni montri bo bongni school o hapnai. Tipra Mothani tai bono montri rok bo bongni school o hapnai. Hwnkhe chini borok rok hwnkhe no montri khoroksa swkno kok sakha khe no uansugo je obo le Tipra Mothani thang paikha hwnwi. School, hospital, lama, aborok keboni bektigoto party ni ya. School hwnkha khe aro Tipra Motha party ni chwrai rokbo porinai, BJP ni chwrai rokbo porinai, Communist party ni chwrai rokbo porinai. Hwnkhe neta rok jodi thangwi naikha khe naithok da, abo bai kintu kaisa school no chwng ahai khlai nailaimani chaya, ani pujo phaikha, aboni bagwi ang abono ma sakha. School kaisa chwng joto hamjakna nangnai. Je khlainai school no twi samung tangnai bono chwng khaslang bwsarina nangnai, encourage ma khlainai kok. Hwnkhe obo chwng ma khlainai. Hwnkhe tabuk thasing chwng salaimani hahai. Mai ralai tongkho, mai borlai tongkho, Dholai jotoni uklogo mai boro. Norok saidi man saimanya. West o, South o, chini swkang swkang borok mai borlai. Oro hwnkhe leroi bo boro, leroi bo rao. Hwnkhe o jora o meeting titing khlainani chwng kisa tongra di hinwi salaima bai bathak laijak. Hwnkhe mai twi rabai kwchang kwchang hwnkhe chwng para para thangwi naiwi nai. Obo chini uansukmani. Poila to thangwi tongnani bagwi bo bini tai hinwi bono al chuwaina nangnai, mai borna nangnai, tai hinwi bono bebak khlaimungno khlaina nangnai. Bohokno bo to ma nainai, bohokno naimani yagulo hwnkhe jatino ma nainai. Chaya oi to jati ya. Chamani yagulo se, thangmani yagulo se jatini kok bo ma sanai ble. Obo mai kwrwi le bahai khlai jatini kok sanai ba. Aboni bagwino ang uansugo chini oroni je kormi rok. Jara nangsugwi jodi chubachu phaisidi hinkhe khai to khlaisidi hinkhe khlaibo tongo. Abo ang saka thaising haino ang social media o phai phai nang. Rang yapharmani bole no 500 taka, yang khe bole no camera charjak. Ahoi khlai khlaiya ni bagwi ang khlaiya social media o. Obo se ani. Acha, sir, obo je nwng o nini achuk thaio kwbang kuk khe phaiya hinmani abo bwswk jora twi kubui? Kwbang kuk khe phaiya bo hwnwi ang saimanya. Ang Tai bono lukurok jephuru ano naio, ang phone tongo. Lukurok jephuru ano sano, Kokborok bai khai, aphuru nang tongo. Hwnkhe bo buphuru nwng hinwi mano je kwbang, kwbang kok tongya, kwbang tongo. Hwnkhe ba tai mano keboni nogo hwnkhe kwlaiwi thangwi ma tongmani aphaiya bole. 68 polling station tongo, mungsa mungsa jaga o jaga kaisa, jaga kaisa o thangna nango, thango. Ringjagwi thango, ringjagwi no ma thangnai. Tamoni ba, tamoni bagwi ringkha. Borokni naimani to abono ma nainai bole. Hwnkhe tabuk sawi mano oro, lama kongma aborok jotono, chini elaka o hamya, abo chwng jotono sai mano. Tini phungo ang kaisa ang nukmani, lamani je kaisa video nukmani, ang thani tabuk tongma ang norokno bo riwi mano. Video khlaikha thikno, abo PMGSY lama. Yak bai swkagwi tongmano. Hwnkhe bo lama abo khe video khlaimani to khlaiya, ang kunu wngya. Bo lama abo hai wng tongkha, o video o sanani tongmani, o video o sajakya. Sorkar nainani nango je lamano khlaijak kha kaham khlai khlai. Chwng tai abono bisi nangya, borok rok subida manna bagwi. Phiya ang thangnai Bidhan Sabha o kokno tisakha je PMGSY ni lama je khlainai rok hwnkhe Hindustan Steel Works Corporation Limited. O Hindustan Steel Works Corporation Limited bai Tripura government tai Government of India tripartite agreement khlaijak. Abo se Chief Engineer PWD sao je borok Hindustan Steel Works Corporation Limited no control se khlaimaya. Hwnkhe kwbangma je lama tongmani, Prime Minister's Sadak Yojana ni abo bebak no borokni under o. Nwng tripartite agreement mane khlaio, phiya nwng bono control khlaimaya. Aborok hwnkhe ang Bidhan Sabha tisa phano borok aboni kunu reply riya. Kintu abo kok kubui tamoni ang Chief Engineer bai bo kok saka Rajiv Debbarma, tabuk chini borok town ni phano. Bo sao tamo khlainani sao. Borokno chwng kok se khwnari maya. Lama, twi, school, sakham. Abo simi phano sorkar kaham tongthung. Hwnkhe oroni sakham jeta norok Ambasani je nukmani hwnkhe, Ambasani sakham, primary health center je tongmani norok saimanna, oro 62,000 population no borok cover khlaio. Hwnkhe borokni je wngkha tongmani, tai mano chahida tongmani, taklai ang, jodi mankha khe taklai khlainai, kaisa ang ambulance rinai hinwi tongo. Jodi taklai wngya hwnkhe khali kaisa Ambasa, o jehetu oro 62,000 population borok cover khlaio, borokno chwng rwnai. Chini borok rok maximum bo cover khlaio. Oro je doctor tongnai rok belai kaham, Doctor Halam, hwnkhe Doctor Bipasha Reang, tei kisa hwnkhe Kwthang, Khakchang, Khakchang Debbarma. Borok belai kaham samung tang tongo. Ebong borokni against e kuno allegation kwrwi tini borok. Abo belai chini bagwi kaham kaisa wngkha. Tei oborok chwng close coordination narwk tongo. Borok bo ano directly phone khlaio, "Sir, o jaga bahai ekta somosya wng tongkha, kisa salai rwdi." Abo bo ang salai tongo khe, tabuk kaisa kaham. Ang physically romdi tabuk oro hospital o thang hapmaya phano. Borok jehetu ano jogajog khlaikha, tamo osubida ang DM no sahorwi mano. Tamo osubida ang ni ang khe health director no sahorwi mano. Physically thangwi sahorna nangya tabuk. Abo baino borok bai action nao. Hingke tabuk joto hwnle wngkha hingke ang, chwng khwnawi tongo je MGNREGA kaham khlai samung tangya. Hingke aborok bo chwng nukha je jora jora rang phaiya, rang manna se 3 mas, 4 mas, 6 mas nango. Hingke double engine ni sorkar. Tripura bo BJP, Central bo BJP, hingke tamungwi aswk biyalung abo chini wansukmani o, takhne bono yachagwi manya wngwi tongo. Hospital khlaikha, hingke ZD office khlaikha, hingke PWD rokno nuhunai oro nini Hadu Kolokni simi Mendi, ni Mendini simi Bagaisori, hwnkhe Bilasora, hwnkhe Mendini simi yango taimano Khowai. O lamano supra wngnani hinwi project nani hinwi ang sajak. Abo khlaikha hwnkhe ayang Bagaisorini borok bai bo chwng wng thangnai, thro wngnai, waisa baino borok yang twi khlaino thang mannai. Khowai thangnani bagwi Mendi twino chwng thang mannai, mane bo Manik Bhandar o thangyawi Mendi no thango. Borokno ang executive engineer soho o lamano ang visit khlaikha. Hwnkhe thik aphaino o Hadu Kolokni aphuru wngwi tongmani, tai bono lama swnam tongmani, abono bo wngkha khlaiwi aphuru complain wngmani thik moto lama wngya hwnwi. Abo bo chwng aphuru borokno sawi rijak abo thik moto khlainani bagwi. Aphai khlaiwi ang tai bono district education office o bo ang thangwi naijak Joton Babuni aro, jehetu DM office o bo thango ba. Hwnkhe RD engineer, superintending engineer Sitendra Biswas bini bumung, bo bai tang mota moti abo simi sini manya, borok bo kaham, bo tai bono kaijak liya, borjak liya, ekdom mane honest borok. Jesuk mane ang je sinimani borok bisingo khub samung kaham tango. Hwnkhe ophai khlai ani coordination tabuk. Tei kaisa kok ang sano, Simbukchakni je BAW store Debisora o tongmani. Abono Debisora to Simbukchak ADC village ni phataro se. Hwnkhe abono Simbukchak ADC village bisingo tibinani bagwi bo ang Superintendent of Agriculture salaima bai salaijak, bo sabo already proposal.